Nishimwe. Mungu wetu asifiwe. Twongeye nanone kandi kubiyegereza mu ijambo ry'Imana. Tunawakaribisha mara tena kwa neno la Mungu. Reka dusome hano mu butumwa bwiza bwa Matayo. Hata tusome takatifu Matayo. Ni igice cya 5 n'umurongo wa 13 kugeza ku murongo wa 14. 5 mstari wa 13 mpaka 14. Turagera no ku 15 mpaka 15. Haravuze ngo muri umunyu w'isi, mbese umunyu nukayuka uzaryoshwa n'iki? Ntaco uba ukimaze, keretse kujugunywa hanze abantu bakawukandagira. 14. Muri umuco w'isi, umudugudu wubatswe ku mpinga y'umusozi tubasha kwihisha. Ntabakongeza itabaza ngo baritwikirize intonga, ahubwo barishira ku gitereko cyaryo rikamurikira abari mu nzu bose. Amen. Amen. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itaitwa nini? Hata itatolewa. Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Mji haiwezi kusitira ikiwa juu ya mlima, wala watu hawaishi tena ikiwa chini ya pii bila juu ya kiango. Amen. Hii ni Kiswahili. Cha nisome Kiswahili yangu hapa kwa simu yangu. Matayo 5 murongo wa 13 ugeze ku 15. Matayo 5 mstari wa 13. Nyinyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikipoteza ladha yake haitaweza itaitwa nini? Haifai tena, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Nyinyi ni mwanga wa ulimwengu. Mji uliojengwa juu ya mlima hawezi jificha, wala watu hawawashi taa na kuificha, huwekwa pa nafasi yake. Amen. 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 Yesu ashimwe. Amen. Reka tuganire ijambo ry'Imana anya muto ushoboka. Acha tuongee neno la Mungu kwa muda chache, kugira ngo tuze kumva n'abandi bari inyuma, ili tukuje kusikiza na wengine walio nyuma. Zukuri turashimira Imana. Kiukweli tunamshukuru Mungu ko yaduciriye inzira twaza mu ivuga butumwa, kiwa metuonea njia na tukaja kwa Injili. Imana ishimwe. Mungu wetu asifiwe. Turashimira kandi ubuyobozi bw'itorero. Nashukuru uongozi wa kanisa. Tituzahwema kubashimira, hatutachoka kuwashukuru, uhereye kuri apotre, kuanzia kwa mtume, ndetse n'abandi bakorana, hata na viongozi wengine ambao wanasaidiana. Wemeye kugurura imiryango kugira ngo tuze hano, wametufungulia milango tukaja hapa. Imana umugisha. Mungu awabariki. Kandi uwo mugisha ry'Imana rirawemera, tena baraka hiyo hata neno la Mungu linakubali. Kuko na Yesu yarangwaho muzagera bakabakingurira bakabakira. Hata Yesu amesema mahali mtafika wawapokee wafungulie. Umugisha wanyu uzababeho. Baraka yenu iwe amahoro yanyu azababeho. Amani yenu iwe kwao. Ni bintu biri automatic. Ni vitu ambao ni automatically. Kwa hiyo baraka hiyo tunaiomba kwenu. Twagize ngo tuganire ijambo ry'Imana. Nataka kuongea neno la Mungu. Tuganira hejuru y'akamaro k'umukristo. Tunaongea juu ya faida ya Mkristo. Mbese akamaro k'umukristo muri uyu murimo turimo wo gukorera Imana. Ama faida ya Ukristo katika mwito huu wa Mungu ambao
ama kazi ya Mungu tunafanya. Nico twavuze ngo tuganireho. Hiyo ndio tunataka kuongelea. Cyangwa se uruhare rwawe muri uyu murimo w'Imana. Ama mkono wako ama kazi yako katika kazi hii ya Mungu. Dusomye ijambo ry'Imana hariya muri Matayo. Tumesoma katika kitabu cha mtakatifu Matayo. Uyu ni Yesu warimo uvuga ya magambo we ubwiwe. Huyu ni Yesu alikuwa ananena maneno haya yeye mwenyewe. Kuko Yesu yarimo abwira abantu benshi, sababu Yesu alikuwa ananena juu ya watu wengi. Kuko yari yazamutse ku musozi atangira kubwiriza abantu benshi. Alikuwa amepaa mlimani akaanza kuwahubiria watu wengi. Atangira ababwira abahiriwe abaribo. Akawaambia wenye heri ni wanani? Avuga ari abari abantu bose bahiriwe, abashohahirwa abashonje. Akawaambia heri wenye njaa. Avuga abantu bose bahiriwe bose abaribo. Akanena wale wenye heri wote vile walivyo. Noneho amaze kubavuga bose, alipomaliza kuambia wote hao, uhereye kubashonje abashavura n'abandi benshi, usomye ku gice cya mbere cyangwa se ku gice cya mbere ukageza ku murongo wa 10 urabihasanga. Mstari wa kwanza sura ya 5 mpaka mstari wa 10 utakuta wenye heri ni wanani. Nuvuga ngo usomye uyu murongo wa 5, iki gice cya 5 twasomye ugahera ku murongo wa mbere ukageza ku wa 10 urabihasanga aho yagiye avuga abahiriwe abaribo. Hii sura ya 5 mstari wake wa kwanza mpaka mstari wa 10 utakuta wenye heri ni wakina nani. Noneho ageze ku gice cya 11, alipofika kwa sura ya 11, noneho aravuga ngo namwe muzahirwa, akawaambia nanyi mtakuwa wenye heri ngubwo bazabatuka, ikiwa watawatusi, bakababeshera, wanawadanganyishia, bakabakorera ibibi byose babahora ubusa, wanawatendea mabaya wakiwadhulumu bure. Gico gihe ngo muzishime munezererwe. Nyakati hizo furaheni na mfurahie Mungu. Haleluya. Haleluya. Noneho hano ku gice c'13, sura ya 13 sasa niho yaje kuvuga ya magambo tumaze gusoma. Hapo ndipo amenena maneno haya ambayo tumesoma. Aravuga ngo muri umunyu w'isi. Akawaambia nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Nukuvuga ngo Yesu, ni kusema Yesu yashize abigishwa be nko yabisaya amazina. Aliwaita majina haya wanafunzi wake. Cyangwa se yabahaye bino bimenyetso bibiri. Amewapa ishara hizi mbili wanafunzi wake. Ibimenyetso bigomba kubaranga. Akawaambia ishara ambazo zitawazihirisha. Ugomba kurangwa n'umwimerere nyawo ari wo munyu. Lazima muwe na karakta kama chumvi. Kuko umunyu, kwa sababu chumvi ufite umwimerere nyawo, una utu wake kamilifu. Nta kintu kiza kiuvogeye. Hakuna kitu ambacho kinaweza iharibu. Uzorebe isukari naho wayiterese haza utunyegeri. Ukiangalia mahali umeweka sukari vidudu vitakuja. Tumenya aho twavuye. Hautajua madudu wametoka wapi. Ubushize simpani bukantu twari twicaye. Juzi sikumbuki mahali tulikuwa tumekaa. Nakuye isomo uwo munsi. Nilitoa somo hapo siku hiyo. Hari ahantu hiyubashe pe. Ilikuwa ni mahali pa heshima. Gusa sindiko nibuka ngo ni kuri iyi nyubako cyangwa se kuri iyi hotel, simpampi ibuka neza. Sikumbuki vizuri ni hoteli gani. Hari ahantu hari isuku ishoboka. Lakini kulikuwa ni mahali safi, usafi uwezekanao. Noneho alafu sinzi ukuntu bazanye ubuki. Sijui vile walileta baravuga ngo asali. Murakoresha ubuki cyangwa se murakoresha isukari. Wakatuuliza, je, mtatumia asali ama mtatumia sukari? Nenda babwira ngo nimunzanire ubuki nibwo nshaka gukoresha. Mimi nikawaambia niletee asali nataka kutumia. Hatibukira bukeya ku meza yari iriho twarimo mbese turiraho. Ipoweka kuka toni moja ikaanguka kwenye meza tulikuwa tunakulia. Muzukura aho hantu hari ni nkuku kwahangaha. Kiukweli mahali hapo kulikuwa usafi. Ubu nyine twoza n'ubuki cyangwa isukari. Hapa tukileta asali ama sukari. Sinamenya hantu ubushishi bwavu. Sijajua mahali dudu imetoka. Ko guhumza no guhumura nagiye kubona imeza mbona iruzuye hahandi hari ubuki. Kufumba na kufumbua niliona mahali kulikuwa asali kumejaa vidudu. Ariko umunyu, lakini chumvi, ahantu umunyu uri, mahali chumvi ilipo, nta kintu na gito kisa kihage. Hakuna kitu ambacho kinaweza fika. Bwana sifiwe. Haleluya. Yesu arababwira ko, Yesu akawaambia kwamba ashaka ko abigishwa bagira ishusho y'umunyu. Alikuwa anataka wawe na sura ya chumvi. Umunyu, chumvi, ufite ibintu bigera nko kuri bitatu. Ina maneno matatu. Ikintu cha mbere, kitu cha kwanza
kiranga umunyu. kinachodhihirisha chumvi. Umunyu ikintu cya mbere uzukora uzuhindura ibirura ukabiryosha. Chumvi kazi yake ya kwanza inabadilisha machungu kuwa matamu. Ni ukuvuga ngo umunyu Ni kusema chumvi izari unabadilisha kile kilikuwa kichungu, ibitari biryoshe, kile ambacho hakikuwa tamu ukabihindura ibiryoshe, inakibadilisha kuwa kitamu. ibitaribwaga Kile ambacho huwezi kula tubabijya, ukiweka chumvi unakula, kubera yuko wabashe kubiryohesha, kwa sababu umeweka utamu ama umeweka umunyu. Hiyo ni Yesu aravuga ngo naje uzaho, na Yesu akamwambia nami nawatakia kuwa hivyo, kuko iyi si turimo, sababu ulimwengu huu tulionayo, si turimo, nasema ulimwengu huu tulionayo ibishe, ni ulimwengu ambao ni chungu, irura, ni ulimwengu mchungu, ibihiye abantu, ni chungu kwa wanadamu. abantu bafite ibibazo bitandukanye, Watu wana shida tofauti, abantu bafite ingorane zitandukanye, watu wana magumu tofauti, abantu barabihiwe n'ibibazo, watu wako uchungu na haleluya, haleluya. ariko aravuga ngo nubwo bimeze gutyo, Lakini akamwambia ingalao iko cyenda shaka ko muyihindukira ibirungo, mimi nataka mgeuke kuwa kuko viungo, muyirunga ikaryoha, muiunge iwe tamu. Bwana sifiwe, haleluya. iyo niyo shusho ya mbere Yesu yifurizagaho abigishwa be. Hiyo ndiyo sura ya kwanza Yesu alikuwa anatakia wanafunzi Ishusho wake. ya kabiri, Sura ya pili, umunyu ubundi mu marugira, chumvi ina kazi nyingine. umunyu uzawomora ibisebe, Chumvi huwa inatibu kidonda. Bwana sifiwe, Amen. umunyu uzawomora ibisebe, Chumvi inatibu ugonjwa ama kidonda. umunyu Chumvi uzareba ufite igisebe, uangalie wewe ukiwa na kidonda kirimo kiva amaraso, hacho kinatoa damu, iyo ugishize mu umunyu, ukiweka ndani chumvi, umunyu uzufata cya gisebe, chumvi huwa inachukua kidonda hicho, ukachonka, inanyonya damu, kamara ya amaraso, inamaliza damu, amaraso akuma, damu inakauka. Bwana sifiwe. Amen. Yesu arabatuma, Yesu akawatuma wanafunzi wake, mugende mu umunyu w'isi, akamwambia nenda mkabadilike kuwa chumvi ya ulimwengu, mwomore ibisebe, mtibu mugire vidonda, abantu kuri kw'ijambo, mwambie watu ukweli wa neno, mugire abantu mutababebera, mwambie watu bila kupitia huku na icyiza huku, mucite cyiza, kizuri mukite kizuri, ikibi mucite kibi, kibaya kiwe kibaya. ubashe kugera ku bibazo abantu bafite, Ukifika kwa shida ambayo wanadamu walionazo, ibisebe abantu bafite iriya vidonda ambavyo wanadamu sanze walionazo gukira, vimekataa kupona, bicara batoneka ntibabyomore neza, wamekaa mwebwe mubabwire ukuri kw'ijambo ry'Imana, nyinyi muambie ukweli wa neno la Mungu, uzaba murimo mwomora, nubwo bazobabara, hapo mtakuwa mnatibu, ingalao wataumia, mwomora ibisebe lakini bibari. nyinyi bado mnatibu. Haleluya, Haleluya. uwo niwo kandi umumaro w'umunyu. Hiyo ndiyo tena Nicyo kazi Yesu ya chumvi. yabwiriraga abigishwa be ngo mube umunyu. Vile Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake wawe chumvi. Bwana sifiwe, Haleluya. Bwana sifiwe. Amen. Ikindi kandi umunyu Kingine tena chumvi ugira umumaro kandi ina kazi nyingine, wo kubuza ibintu, wo kurinda kubora, wa kulinda vitu visiharibike ama visioze. buriya abantu baroba injanga cyangwa se amafi, Watu ambao wanavua samaki kugira ngo babashe kumisha injanga zume neza, ili wakaushe vizuri samaki, bazabanza bakaza n'umunyu bakazishira hejuru, huwa wanaleta kwanza chumvi wanamwagia juu, ugafata ya makakama y'injanga y'amazi yazo mabisi, inachukua maji hile ya samaki, zikabasha kuma neza, na samaki hizo zinakauka vizuri. kugira ngo hari nka tumwe two bazabita ngo nitwa kabuchungu, iyo ndetse unashatse tujya udashizemo umunyu. Kabuchungu unaweza kula bila kuweka chumvi, kubera umunyu aba ari mwinshi cyane, kwa sababu chumvi huwa wanamwagilia chumvi nyingi. Bwana sifiwe. Amen. Yesu arababwira ngo, Yesu akawaambia mugende namwe mwomora ibisebe, enda na nyinyi ibisebe binuka mu bantu, vidonda ambavyo vinanuka katika wanadamu, umunyu nibwo muzabasha kubyomora neza, mkiwa chumvi hapo mtatibu vizuri. Bwana sifiwe. Haleluya. Ubundi kandi uriya munyu Tena chumvi hiyo Yesu yavugaga, Yesu alikuwa anaongelea umunyu bakoreshaga ico gihe, chumvi walikuwa wanatumia bakuraga mu nyanja y'umunyu, ni chumvi walikuwa wanatoa katika bahari ya chumvi, inyanja y'umunyu ba muri Israeli, bahari ya chumvi ambayo inaishi Israeli. barefera ndatekereza ko bayigezeho, Reverend wamefika. iyo nyanja y'umunyu
amazi yayo niyo bajaga kuvoma. Bahari hiyo ya chumvi, maji hayo walikuwa natoka Kandi uwo kuchota. munyu hari igihe wamaraga, Tena chumvi hiyo kuna wakati icyo ilikuwa gihe inaisha. wakirenzaga Ikimaliza wakati wake wabaga expire, ulikuwa uisha, mbese warakayukaga. ungeisha kabisa Iyo na Yesu haribika. yavuze aya magambo, Hapo ndipo Yesu amesema maneno haya, umunyu w'isi, akasema nyinyi muwe chumvi ya ulimwengu, kuko ng'umunyu kwa sababu chumvi, uyu umaze gukayuka, chumvi ikiharibika mutacho waba ukimariye, haina kazi tena. Bwana asifiwe. Amen. Mutacho waba ukimaze, Bado haina kazi umunyu tena. uyo wamaze gukayuka, Chumvi ikiharibika nta kintu na kimwe waba ukimaze. haina kazi ingine ya Mbese kufanya. waba ukimaze ko umunyu wamaze gukayuka. Je, chumvi ikiharibika Icyo haina kazi wakora gani? nta kindi Haina kazi ngo ingine, nukujugunya hanze abantu bakawukandagira. nikitupwa nje na watu wanakanyaga. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu yarimo ababwira ngo Yesu alikuwa anawaambia, nimugende muvuge ubutumwa, enda mkanene niba nyinyi, rimwe mubitange, vile vilivyo ndani yenu niba muitoe, mubivuge, vile ambavyo nimewaweka kugira ngo mnene, bitazaja kushirira muri mwebwe. ili visiharibikie ndani yenu. Bwana asifiwe. Haleluya. Umukristo wese afite inshingano yo kuvuga ubutumwa. Kila Mkristo ana jukumu ya Umukristo kuhubiri. afite inshingano zo guhindura. Kila Mkristo ana jukumu ya kubadilisha. Bwana asifiwe. Amen. Umukristo afite inshingano zo guhindura ahari. Mkristo ana jukumu ya kubadilisha Kandi mahali ntabwo alipo. duhindura gusa mu byo tuvuga, Tena hatubadilishi kwa maneno ambayo duhindura mu tunasema, byo dukora. kwa matendo pia Kuko tunabadilisha. Yesu icyo yashaka kuvuga, Sababu Yesu nuko alikuwa yashaka ko anasema, tuba twebwe umunyu. kwa sababu ili sisi tuwe Tuba chumvi, umunyu, tukiwa chumvi, imirimo yacu, matendo yetu. kuko niko yavuze hariya haruguru. Hapo ndipo amesema juu, Aravuga ngo abantu nibamara kubona hariya ku 16, sura ya 16. aravuga ngo abantu nibabona imirimo, maze ngo abantu nibabona imirimo yanyu, Alafu watu wakiona matendo bahere yenu ko bahindukire bakizwe. wabadilishe ama wamgeukie Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Igisabwa si ukuvuga, Kinachoombwa kuko si hari kunena. n'igihe tuvuga ibyo tudakora, Kuna mahali tunasema ariko yale iyo ambayo tubivuze ko tutendi, ijambo ry'Imana ribivuga, ili tusikitenda vile neno kubera la Mungu ko tuba linasema. twahindutse ubuzima bwa Kristo, Hapo tumebadilika kuwa maisha ya tuba Kristo, tubayeho ubuzima bwa Kristo, tunaishi katika maisha ya icyo Kristo. gihe imbuto zera muri twe Hapo matunda ambayo tunadhaa ndani zituma mwetu abantu bazisoroma, zinasababisha kandi watu wachuma, bakazisoroma imbuto nziza, tena wanachuma kandi kwetu matunda mema. bagahindukira icyo gihe bagakizwa. Watu wanabadilika, hapo wanaokoka. Bwana asifiwe. Amen. Ikindi kandi Neno lingine tena, Yesu aravuga ngo muhinduke umuco. Yesu akawaambia nyinyi ni nuru. Haleluya. Haleluya. Aravuga ngo muhinduke umuco. Badilikeni kuwa nuru. Turasabwa guhinduka umuco, bene data. Tunaomba tuwe nuru wa ndugu. Turasabwa guhumurikira isi. Tunaomba tuiangazie ulimwengu. Bwana asifiwe. Amen. Turasaba guhinduka umuco. Sisi tunaomba kubadilika kuwa nuru. Bwana asifiwe. Amen. Biblia izivuga ngo, ni Petro walivuga ngo iyo dukoze iby'Imana ishaka, Petro amesema tukitenda yale Mungu anahitaji, ngo tuba dutanze ibitambo bizima bishimwa n'Imana. hapo tumetoa dhabihu ambayo ni takatifu mbele za Mungu. Dutanze ibitambo bizima, Hapo tumeweka dhabihu takatifu. Bwana asifiwe. Amen. Iyo ukoze umurimo w'Imana neza kuko ibishaka, Ukitenda kazi ya Mungu kama vile utanze Mungu igitambo anahitaji, kizima. wewe hapo umetoa dhabihu nzuri. Iyo ukoze umurimo w'Imana yaguhamagara ukawukora neza, Ukitenda kazi ambayo Mungu amekuitia na unaitenda vizuri, hapo umetoa dhabihu takatifu. Yesu aravuga ngo muri umuco w'isi. Yesu akasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Wese umuntu yacana itabaza, Je, mtu anaweza konga kuwasa taa yamangwa akatwikiriza intonga, alafu analiwekea juu kitungwa, hanyuma ngo rikaba rikimurikiye abo rigomba kumurikira? bado nuru ya taa hiyo itaonekana? Bwana asifiwe. Amen. Yesu Kristo uyu muco yavugaga, Yesu Kristo nuru hii alikuwa ananena, yavugaga agakiza, alikuwa anasema wokovu, yavugaga mwuka w'Imana uri muri twebwe. sema Roho Mtakatifu aliye nasi. Bishoboka ko mwatunga umwuka w'Imana, Sema haiwezekani muwe na Roho Mtakatifu kandi mumara muutwikiriza imirimo mibi ya kamere, alafu muiwekelee juu kazi za. Haleluya. Amen. Timushobora gutunga umwuka w'Imana, Hamwezi ishi na Roho wa Mungu, timushobora gutunga agakiza, hamwezi ishi na wokovu, mumara kandi mugatwikiriza imirimo mibi, alafu muiwekee juu matendo mabaya ivyo ya bitungo utu. ntabwo bishoboka, Hayo hayawezekani. ivyo bitungo ntabwo Mambo byumvikana, hayo hayasikilikani ivyo vizuri. bitungo ntabwo byumvikana. Maneno hayo hayasikilikani. Bwana asifiwe. Haleluya. Imana itubabarire. Mungu atusamehe. Tugomba kuba umuco, bene data. Lazima tuwe nuru wa ndugu wapendwa. Tugomba kurangwa n'umuco w'Imana.
lazima tuonekane niba ndani yetu nuru wa Mungu. twarakijijwe tugahinduka, Ikiwa tumeokoka na tukabadilika, niba twaramenye Imana, ikiwa tumemjua Mungu, niba tuyoborwa n'umwuka, ikiwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kubera iki dushaka ko izo mbaraga ziturimo, kwa nini nguvu hizo zilizo ndani mwetu tuzitwikiriza imirimo ya kamere, tuziwekelee juu matendo ya utu? ko dutwikiriza izindi ngeso zitari nziza? Kwa nini tuyawekee juu matendo mabaya, tabia mbaya? Kwa nini tunahitaji wokovu tuliopewa izindi ngeso zidasobanutse tuiweke juu ama tabia mbaya hazieleweki? Babona imirimo iri muri twebwe myiza, sababu Yesu amesema wakiona matendo mema bahinduke, hapo nao watabadilika. Sijui vile nitabadilika imbuto nziza wasipotoa matendo mema kwako. ngo tuvuge, hayombi kunena, bisaba ko duhinduka tuba ijambo ry'Imana. lazima tubadilike tuwe kama neno la Mungu. Kuba ijambo ry'Imana rivuga, naomba nikubadilika kama neno la Mungu linasema. Kuvuga menshi, sikunena mengi. Dusabwa nukuvuga nuguhinduka ijambo ry'Imana rituvuga, nikubadilika kuwa neno la Mungu. Haleluya, kuhinduka ijambo ry'Imana rituvuga, nikubadilika kuwa kile ambacho neno la Mungu linanena kwetu. Ku buzima bwacu, hapo utakuwa umemaliza mpango wa Mungu kwa maisha yako. Bwana sifiwe. Amen. Uyu mwuka Imana izitugenera, roho wa Mungu ambao Mungu anatupea, uyu muco Imana yatugeneye, nuru hii ambayo Mungu ametupa, uyu mwuka Imana itugenera, ama Roho Mtakatifu ambao Mungu anatupa. Imana yawuduheremo ibintu bibiri by'agaciro. Mungu ametupa maneno mawili ya thamani. Cha mbere yawuduhereyemo, neno la kwanza ambalo ametupa ndani ya roho ni nguvu. Bwana sifiwe. Haleluya. Ndio dufite umwuka tuba dufite imbaraga. Tukiwa na Roho Mtakatifu hapo tuna nguvu. Biblia isivuga mu byakozwe n'ituma rimwe no ku murongo wa 8. Ndio maana Biblia inasema Matendo ya Mitume 1:8. Muzahabwa imbaraga. Anambia mtapewa nguvu. Wera n'abamanukira. Roho Mtakatifu akishuka kwenu. Muzabagaho guha. Tena mtakuwa mashahidi. Yesu icuba. Haleluya. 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 Muzahabwa imbaraga. Mtapewa nguvu. Wera n'abamanukira. Roho wa Mungu akiwashukia. Ushobora kuhabwa imbaraga utari mu mwuka. Huwezi pewa nguvu usipokuwa ndani ya Roho Mtakatifu. Huwezi ona. Tushobora kuzura imbaraga utari mu mwuka w'Imana. Huwezi jaa nguvu za Mungu bado kama una Roho Mtakatifu. Izi imbaraga yavugaga, nguvu hizi alikuwa ni kisobanuro ni impano. Kwa maneno mengine ni karama. Irindi jambo rya kabiri, neno la pili lingine yavugaga, alikuwa ananena yaherekejwe n'uyu musho ariko gakiza ari wo mwuka w'Imana ukora mu buzima bwacu. Ni roho ama nuru hii ambayo inatumika katika maisha yetu. Haleluya. Irindi jambo rya kabiri ni urukundo. Neno la pili ni upendo. Uyu mwuka yangwa n'urukundo. Roho hii inazihirisha kwa upendo. Sobanura imbuto. Tena upendo inazihirisha matunda. Zombi birangana. Tena maneno haya mawili ni the same. Bwana sifiwe. Amen. Imbaraga nizo pano, nguvu ni karama, ni 9. Ni 9. N'urukundo kandi arizo mbuto. Na upendo ikiwa ni matunda. Nazo ni 9. Nazo ni 9. Bwana sifiwe. Amen. Niyo mpamvu Yesu Kristo, ndio maana Yesu Kristo aravuga ngo mbahaye imbaraga, akasema nawapa nguvu. Bwana sifiwe. Amen. Wewe yabigishwa biwe, aliwaambia wanafunzi wake, bahaye ububasha, nawapa mamlaka, bahaye imbaraga, nawapa nguvu, bahaye ubushobozi, nawapa mamlaka, nikugende kwisi, nenda ulimwengu mzima, mahanga yose kwa bigisha, badilishe mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Yesu tiyo gukoresha, Yesu hawezi kukutumia, wakweleza ataguhaye ibikoresho uzifasha muge, akutume bila matumizi ambayo anakutuma. Haiwezekani. Yesu anababwira ngo muzakiza abarwayi. Yesu aliwaambia mtapona magonjwa, muzahagurutsa ibimuga, mtasimamisha vilema, impumyi ngo zizahumuka, viziwi vitaona, amadaimoni azakira, madimoni yapapona, muzazura n'abafu. Akawaambia hata mtawafufua waliofu. Mugende mubwire abantu by'ubutumwa bwiza. Simama mkawaambia watu njilite. Bahawe nkuru. Hiyo ndio mission kubwa. Twoyakomplire. Tena mission hiyo abashe gutunga uyu muco tusipokuwa na nuru hii, cyangwa ngo tugaragaze no karaktere y'umunyu, ama tuzirishe karakta hizi za chumvi ambazo zinazirika. Bwana sifiwe. Haleluya. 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 Bwana sifiwe. Amen. Kandi ibi bintu, tena maneno haya, Imana takidi yabiduhariye. Mungu hajatupa kwa ajili yabiduhariye kugira ngo ifashe itorero. Ametupa maneno haya ili tusaidie kanisa. Ukuri, kiukweli, abantu bari guhabwa impano, watu wanapewa karama, guhabwa impano, wakimaliza kupewa karama, akayihindura igikoresho ngari ubucuruzi, ari impano, ari ubutunzi bwe yahawe, anabadilisha kuwa utajiri wake, akagenda igikoresho cy'ubucuruzi, anaiweka kama kitu matumizi, igikoresho kimufitiye inyungu ubwite, anaibadilisha kuwa biashara yake. Haleluya. Haleluya. Imana iravuga ngo ntabwo turiho ku bwacu. Biblia neno la Mungu linasema hatuishi kwa ajili yetu, kwa Kristo Yesu, tunaishi kwa ajili ya Kristo. Twahawe byose, maneno ambayo tumepewa yote, umurimo w'Imana icubahiro, ni ya kupea utukufu Mungu.
impano ziri aha mu ijambo ry'Imana karama za Mungu ambazo zimo katika neno zose ni zo lake kubaka umurimo w'Imana, zote ni za kujenga mwili wa ntabwo Yesu, ari zo kubaka wowe uzifite, si za kujenga wewe ulio nazo, ahubwo kugira ngo zubake umurimo w'Imana. bali umezipewa ili zijenge kazi ya impano Mungu. yivuga ubutumwa, genda ubwire abantu ubutumwa. Ukiwa na karama ya uinjilisti, nenda ukawaambia watu injili. Yakoze ivuga ubutumwa si n'impano, ni umurimo. Uinjilisti si karama, ni kazi. Ni umurimo. Ni kazi. Ni umurimo umuntu wese yahawe. Ni kazi kila mmoja amepewa. Kuko habe niyo ngo tutovuga. Tena Biblia imesema abantu galau mirimo myiza gusa, watu wakiona matendo mema tu bahereko bahindukira, wabadilike. Ufite mu nshingano guhinduka gusa, wewe una jukumu ya kubadilika, ukera imbuto nziza, unatoa matunda mema, abandi bakubona, wengine wakikuona, bagahereko bagahindukira, hapo hapo wabadilike na. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hizi mpano twahawe, karama hizi tulizopewa, impano 9, karama 9, kandi hizi mpano 9, tena karama hizi 9 zigabuye mu bice bitandukanye, zinagawanywa katika bice bitandukanye byose, tena pati hizi tofauti kubaka umurimo w'Imana, za kujenga kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Amena. Ni ukugira ngo vyuzusanye, ni ili viungane, umurimo w'Imana gusa, vijenge mwili wa Yesu ama kazi ya Yesu. Bwana asifiwe. Amen. Igice cha mbere, sura ya kwanza, impano za mbere, karama za kwanza, igice cha mbere zibarizwamwo, pati ya kwanza ambayo zimo ndani ni impano zo guhishurirwa, ni karama za ufunuo. nizo dusanga mu impano y'ubwenge, hapo ni karama ya hekima, impano yo kumenya, karama ya ujuzi, dusanga impano yo kurobanura imyuka, karama ya kutofautisha roho. Bwana asifiwe. Amen. Izo mpano zose, karama hizo zote, impano y'ubwenge na karama ya hekima, nta kindi ibereyeho, haina kazi nyingine, kugira ngo yubake umurimo w'Imana, ili ijenge mwili wa Yesu ama kazi ya Mungu. Kubaka wewe, si ya kukujenga wewe tu, ntabwo kubagira ngo ube kubw'inyungu zawe, si kwa ajili ya faida yako. Bwana asifiwe. Amena. Ntabwo ariyo kubagira ngo ube kubw'inyungu zawe, si ili iishe kwa ajili ya Bwana asifiwe. Amen. Haleluya, haleluya. Biblia inasema umunsi umwe, siku moja. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Umunsi umwe ngo Danieli, siku moja Danieli, ngubwo ngo umwami yari yarose inzozi, vile arasibagirwa, falme alikuwa ameota njozi, akasahau, habaho ubusobanuro, umuntu uzi murotorera akanazisobanura, akatafuta mtu wa kumwambia Danieli afite umwuka wo guhishurirwa, kwa sababu Danieli alikuwa na roho wa ufunuo. Bwana asifiwe. Amen. Wenyine yagiye kuvuga ati yabanza kwivuga, yeye alianza kusema, hajajisema, akasema ewe mfalme, ngo ivyo ngivyo hayo ntabwo bishapfa gusobanurwa n'umuntu uwo ari we wese, haifafanuliwe na kila mtu, gusobanurwa n'ubwenge, haifafanuliwe na hekima ya mwanadamu, kwa ijuru hari Imana, kwa sababu mbingu kuna Mungu, ishuri bihishwe, Mungu ambaye anafunua yaliyofichwa. Umurimo w'Imana, kusema kazi ya Mungu, yagaragara Imana mu byo ukora. Kama unatenda kazi ya Mungu, zirike Mungu, Mungu hatakutumia. Imana itisangamo, kitenda kazi ambayo Mungu haziriki ndani, nacho izagukoresha, Mungu hatakutumia. Bwana sifiwe. Amen. Turasabwa kuko duhinduka, tunaomba kubadilika, kandi turasabwa kuko dukora umurimo kubw'inyungu z'umurimo w'Imana, tena tutende kazi ya Mungu kwa ajili ya faida ya kazi ya Mungu, si kwa faida yetu. Bwana sifiwe. Amen. Ntabwo tuvuga bino byose uko twabiteguye, tutasema maneno yote vile tulikuwa tunaomba, nataka kubabwira, lakini kile nataka kuwaelezea, Ijambo Yesu yavuze, ni neno ambalo Yesu amesema, aravuga ngo muri umunyu w'isi, kasema nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Umunyu kayose, je, chumvi ikiharibika una kazi gani? Bwana sifiwe. Amena. Ico dusabwa nuko duhinduka, kile tunaombwa ni kubalika. Kuririmba ntabwo bihagije bene data, kuimba haitoshi, guterana buri munsi ntabwo bihagije, kukusanyika kila siku haitoshi, guterana tudahinduka ntacu bihagije, kukusanyika bila kubadilika haitoshi, kuko birizi ivuga ngo, sababu Biblia inasema, Yesu yarabivuze hariya muri Matayo n'ubundi mu gice cya 7, Yesu amesema katika Matayo sura 7, aravuga ngo umuntu wese wumva ya magambo, akasema kila mtu asikiaye maneno haya akayakomeza na anayashika, ngo azamera ko umuntu wubase atakuwa kama mwenye hekima amejenga nyumba yake kurutare, kwenye mwamba. Kumunyabwenge wasinzuye kurutare, mwenye hekima amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Bwana sifiwe. Haleluya. Kandi ngo imivu yaraje, tena zoruba imekuja, imvura yaraguye, mvua imenyesha, imvura temba, zoruba ikaja, umuyaga urahuha, na mpepo ukavuma kuri iyo nzu, yote vikajipiga kwa nyumba hiyo, yagwa kubera ko ari yubase kurutare, lakini nyumba hiyo haijaanguka kwa sababu imejenga. Haleluya. Haleluya. Iyo twubase ijambo, iyo twubase kuri Kristo, tukijenga kwenye mwamba na ndiye Kristo, iyo twumva ijambo ry'Imana, neno hilo
uwo munyabwenge hapo sisi ni kama mwenye hekima huyo, lakini tukisikia na tushike tuba tumeze nk'umufasi. sisi ni kama mpumbavu. Iwe wagiye kubaka inzu iwe ametaka kujenga nyumba yake akajenga bila kuweka ariko ngo lakini nyumba hiyo yake imvura iguye, mvua iliponyesha, zoruba zilipokuja na pepo kuvuma, vyote vilivyochika kwa nyumba hiyo, nyumba hiyo ikaanguka. Bikavuga ngo kandi ngo kugwa kwayo, tena kuanguka kwa nyumba hiyo kwabaye kunini, kulikuwa kukubwa. Haleluya, haleluya. Muvandimwe tuwisuzugure, ndugu usijidharau. Imana iragukeneye mu murimo wayo. Mungu anakuhitaji katika kazi yake. Igikoresho gihindura. Tena inakuhitaji kama chombo cha kubadilisha. Igikoresho gusa kiraho kidahindura. Haikuhitaji kama chombo cha kubadilisha. Wewe ni kama chumvi ambayo imeharibika. Wewe kumusho watwikirijwe. Ni kama nuru ambayo wamewekelea. Kumenya Imana nyabso. Lakini ukimjua Mungu vizuri, imaze guhinduka nyabso, ukibadilika vizuri, ukora ivyo ubushake bw'Imana, unatenda kandi Imana idushaka ko tuyikorera nyabso. Tena Mungu anahitaji tumtumikie vizuri, tugasana ijambo ry'Imana, tubadilike tuwe kama neno la Mungu. Kandi muzukuri birashoboka, tena inawezekana. Hari igihe abantu bazaga ngo biragoye, kuna vile watu wanasema ni ngumu, lakini inawezekana sana. Kuko zose tuzatubishozwa na Kristo, ngalao yote tunawezeshwa na Kristo, uduhimbaraga ambaye atupeaye nguvu. Bwana sifiwe. Amen. Kandi wo kuya gahunda, tena ukijipa program, shoboka, inawezekana. Uri mu mirimo yawe ya buri munsi, ukiwa katika kazi zako za kila siku, unaweza nena injili. Ukiwa nyumbani kwako unaweza nena. Tenda kazi zako nyumbani utasema. Ukienda barabarani utanena injili. Tena unaweza nena injili ukinyamaza. Je, wewe umebadilika? Ukimaliza kubadilika, matendo yaliyomo ndani yako hayo yatanena, hayo yatazirika. Haleluya, haleluya. Mungu ni mtaalamu, ifite ukuntu yaturemye, ina vile imetumba. Buri muntu wese kujagira kamere y'Imana muri we. Kila mtu ana utu wa Mungu ndani mwake, ubwenge bw'Imana muri we, ana hekima ya Mungu ndani mwake. Ituma udashobora kubesha umuntu. Ndio maana huwezi mdanganya mtu. Shobora kuzana ukabifatira. Naweza kuja hapa niseme yangu, ukababwira amagambo atandukanye, nawaambia maneno tofauti, amagambo abajohera amatwi, maneno ambayo itawapa kuwa vizuri kwenye masikio. Akavuga ibintu byinshi, nasema maneno mengi, kivugishwa ibintu bitandukanye, nasema maneno tofauti mengi, ibintu bitandukanye, nasema maneno mengi, ariko imitima yanyu, lakini mioyo yenu ikazi yamanye kava unuguri ya mugabo avuga ari amagambo, inashuhudia, inasema ingalao mwanamume huyu anasema maneno haya, huyu ni mnafiki. Turimo yale yaliyo ndani mwetu, hayo ndio nazirika nje. Tukaza wihisha ngo wiyoberanye, usijifiche. Uteye urazwi vile ulivyo unajulikana, barakuzi katika mtaani wanakujua, abaturanyi bawe barakuzi, wajirani wanakujua, usengana barakuzi, wanaomba pamoja wanakujua. Usawambara neza, vaa vizuri, uje mwikorare, enda kwa kwaya, usimbe hano, ucheze hapa. Lakini yale yaliyo babona hanze, ndio watu wanaona nje. Unataka kubereka utarizo, ile unataka kuonyesha na hawavioni, kwa hivi kurwa wahishe, lakini yale unaficha sesekara hanze, ndio nazirika nje. Bakubwira barabizi, ngalao hawakuambia. Haleluya. Dusabwa rero, yale tunaomba sasa, kuhindura imbere hacu, tunaomba kubadilisha mbele, mtu wacu imbere, tuwa mbele abadilike, nyuma zahinduka, na nyuma tabadilika. Kiwa mtu wa mbele, mtu wa nyuma anaishi kwa ajili ya yule aliye mbele. Tupe Bwana utukufu. Haleluya, haleluya. Twasabwa rero bavandimwe guhinduka, tunaomba wandugu kubadilika, tuwe kwifatirana, na acha kujiwekelea kwa, acha kudanganya watu. Tuve mu Rwanda nze mbabesha hano, kalau nitoke Rwanda nikuje kuwadanganya hapa, habe nuyitarambona n'ahantu na hamwe, hata hujaniona mahali. Tugisha ukuri bindi bwo gusabiziga, kuhakikishia yale yaliyo ndani mwako yatakiza. Wewe windani tibishoboka, huwezi jificha wewe wa ndani, haiwezekani. Ikinyabufura gusa, watu wana utu ile, kuko bataba bakuza mafuti yao, lakini watu wanakujua makosa yako. Lakini kile tunaomba kubadilika, bimaze gutonda mu nzu y'Imana, haina haja ya kuja nyumbani mwa Mungu, na hakuna kazi ambayo unafanya. Inakuomba kubadilika, mambo ambayo tunaomba si namba, sikujaa viti. Tunaomba watu wachache waliobadilika, tena wale ambao tutabadilisha wengine, tutawabadilisha tukinyamaza, tutawabadilisha tukinena. Yale yaliyo ndani mwetu yatafanya
kufanya kazi. murakoze cyane. Asanteni sana. reka mbasabe muhaguruke dusenge. Acha niwaombe msimame tuombe. tubwire Imana, Tumwambie Mungu kugira ngo Imana idushoboze, ili Mungu atuwezeshe, duhereze imbaraga, atupe nguvu. izo twananiwe, Yale ambayo tumeshindwa, Kristo abidushoboze. Kristo atuwezeshe. izo twananiwe, Yale ambayo yametushinda, Kristo abituneshereze. Kristo atushindanie. Mana data wa twese uri mu ijuru, turaguhamagaye muri uyu mwanya, gusa uganze kandi wiyerekane. Ijambo ryawe ryatubwiye ngo turi umunyu w'isi. Mwami wanje, icyo dushakaho nuko turyohera isi, nuko turyohera ibibishe. isi ibibishe byinshi, ibirura ni byinshi, ibibazo ni byinshi, ingorane ni byinshi, ariko wa Mana icyo dusaba nuko mwami wanje, imbuto ziturimo, imico turimo ibera abantu benshi uburyohe, bakaryoherwa uburyohe bari barimo bakabuvamo. Izo mbaraga zo gukomera mu buntu bwawe no mu mbaraga zawe Mana, reka amahoro yawe abane natwe kandi ubuntu bwawe abane natwe iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo bisenze, amen. Amen.